Dadus estatístika maternidade iha tinan 2022, inan ne'ebé mai aprezenta an iha maternidade Hospital Nasionál Guido Valadares hamutuk 5274. No totál bebé ne'ebé maka moris iha 5338. Lia hirak ne'e hato'o husi Xefe Gabinete Kontrolu Kualidade no Komunikasaun Sosiál iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Sara Maria Xavier, ba jornalista sira iha Hospital Nasionál Sesta ne'e. Iha sala maternidade hamutuk 5274. Husi númeru ida-ne'e, inan ne'ebé mak partu, totál inan ne'ebé mak partu hamutuk 5338. Husi totál partu 5338, inan sira ne'ebé mak partu ho tipu normál, partu normál, 3512. Nia persentajen maka 66.